Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, hnub no kuv zoo siab rov qab tau los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws rau ib zaug ntxiv thiab. Yog li no kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws tseem tuaj koom rawv kuv cov dab neeg sab sij huam ua ntu zus los txog rau hnub no thiab. Yog li no hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj coj los tham qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li no ua ntej no thov coj caw koj thiab koj cov phooj ywg los ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho los nrog kuv koom kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom txog ntawm thaum xaus thiab seb kuv yuav muab tham tau mus xaus zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj kuv yuav muab coj los tham rau peb tau mloog tau paub ntawm no yog ib zaj kuv rau lub npe hais tias lub neej ntsuag no caum koj los tau ntau xyoo. Yog li no thov caw sawv daws los nrog kuv soj tau seb kuv muab tham mus li cas no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tub Tooj yog ib tug tub ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv. Tub Tooj muaj hnub nyoog 5 xyoos xwb, Tub Tooj txiv twb tuag lawm ces Tub Tooj niam ho mus yuav dua txiv tshiab. Tub Tooj niam mus yuav txiv tshiab ces tso Tub Tooj nrog Tub Tooj cov txiv ntxawm lawv nyob xwb, nyob nyob los tau ntau xyoo. Tom qab no Tub Tooj muaj li 8 xyoo ntawd ces Tub Tooj niam los mus yuav Hmoob lawm thiab cia li ho tso Tub Tooj tseg lawm thiab, los yog tias Tub Tooj niam cia li tuag lawm thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum Tub Tooj niam ho tuag lawm ntawd ces Tub Tooj tsuas muaj hnub nyoog li 8 xyoos xwb, Tub Tooj twb tsis pom qab yuav mus saib mus xyuas leej twg. Tub Tooj nrog Tub Tooj ib tug txiv ntxawm nyob ces nyob nyob los tau muaj hnub nyoog li 8 xyoo ntawd los yog nyob tau peb lub xyoos ntawd tom qab ntawd uas niam thiab txiv tuag tab tom paub paub mus yug nyuj yug twm ntawd. Ces Tub Tooj tus txiv ntxawm no ho mob mob ces nws ho cia li tuag lawm thiab tshuav Tub Tooj xwb. Nrog tus niam ntxawm lawv nyob thiab ces lawv txiv los tuag lawm thiab lawv tsis pom qab yuav ua li cas. Thaum no Tub Tooj txiv thiab tus txiv ntxawm nkawd ob kwv tij tuag tag, niam thiab txiv tuag tag, pog yawg los tuag tag tsis tshuav leej twg lawm. Yog li no tshuav Tub Tooj ib tug phauj ces Tub Tooj thiaj tias ntshe txiav txim siab mus nrog tus phauj nyob. Thaum no Tub Tooj tus niam ntxawm thiaj hais rau Tub Tooj tias, Me tub, koj txiv los tuag lawm, koj niam los tuag lawm, tsis muaj leej twg yuav hlub peb, koj tus txiv ntxawm los twb ho tuag lawm thiab ces tsis muaj leej twg hlub peb tshuav peb lawm. Ua li no nawb, kuv cov me nyuam los muaj ob peb tug thiab ces koj mus nrog phauj lawv nyob. Koj nrog phauj thiab yawg laus lawv nyob es koj loj koj tiav txiv ces koj ho rau rau siab mus khwv es mam yuav poj yuav sev rau koj nawb mog. Es koj niam ntxawm lawv tshuav ob peb tug me nyuam thiab ces yuav tu tsis tau nej, yuav hlub tsis tau nej. Koj txhob tu siab, koj cia li mus nrog phauj lawv nyob. Thaum no Tub Tooj txiv nws tus muam no yog tias Tub Tooj tus phauj no los yog ib tug neeg siab zoo zoo thiab. Nws ho muaj li ob tug ntxhais uas sib luag zos li Tub Tooj thiab. Ces nws kuj tuaj tos Tub Tooj mus nrog nws nyob. Thaum no Tub Tooj ua ib siab mus caum tus phauj thiab yawg laus lawv. Tub Tooj mus nrog lawv nyob nyob tom qab Tub Tooj muaj hnub nyoog 15 xyoos. Tub Tooj tiav kiag ib tug me nyuam tub hluas los yog ib tug me nyuam hluas lawm. Tub Tooj yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag nqaij pa npaws. Yog ib tug neeg uas txawj txawj hais lus thiab hais lus zoo zoo, paub paub qab paub num, nquag nquag ua liaj ua teb. Yog li no Tub Tooj tus phauj ntawd tseem muaj ob tug ntxhais, tus hlob lub npe hu ua Yis no, ho tus yau lub npe hu ua Vab no. Lawv kuj yog tib phaum neeg loj sib luag zos, muaj 15 16 xyoo ib yam nkwb nkaus. Mus liaj mus teb lawv yog nkauj muam nraug nus sib sib hlub, mus liaj mus teb los los yeej mus ua ke nrwb nraim li nkauj muam nraug nus tiag tiag. Yog li no lawv ua nkauj muam nraug nus los puag thaum me los txog ntua thaum loj no, lawv yeej tsis muaj ib lub siab hais tias lawv yuav los ua nkauj ua nraug los sib yuav sib txis ua txij ua nkawm li. Yog li no Tub Tooj thiab Tub Tooj tus phauj ob tug ntxhais nkawd Yis thiab Vab nkawd lawv kuj loj sib luag zwb zos. Dhau ntawd lawm tus phauj tseem muaj ib tug tub lub npe hu ua Txhiaj no, ib nyuag yau zog Tub Tooj. Lawv kuj yog kwv tij nus muag sib sib hlub kam ua noj ua haus pauv zog ntws rov qab zej hauv zos. Lawv ua noj ua haus li no los loj hlob li ntawd. Nyob los rau muaj ib xyoos ces Tub Tooj tus phauj tus ntxhais hlob tseem mus yuav txiv lawm ces tshuav tus yau. Thaum no ces tshuav lawv peb kwv tij nus muag lawm xwb, thiab nrog tus phauj thiab tus yawg laus lawv nyob ua nkauj muam nraug nus li no. Nyob nyob los mus tau muaj ib hnub ces tus phauj tus ntxhais uas yau ntawd tseem hais rau Tub Tooj hais tias, Tooj, peb nyob los tau ntev xyoo npaum li no, koj twb loj tiav hluas nraug lawm thiab, es koj pheej tsis mus tham hluas nkauj li, yog koj tsis xav yuav poj niam los yog li cas? Ces Tooj tseem hais rau tus ntxhais yau no hais tias, Ab Vaj, zoo li kuv no xwb mus tham hluas nkauj es hluas nkauj puas yuav nyiam kuv? Txom txom nyem thiab twb tsis muaj niam muaj txiv, tub ntsoj tub ntsuag nrog nej nyob raws nej nyob xwb es ib tsam mus yuav tau poj niam los koj niam lawv txhawj txhawj, hais li no. Ces Vaj tseem hais rau Tub Tooj hais tias, Tooj, tsis txhob txhawj, kuv niam peb los yeej hlub koj ib yam koj niam koj txiv. Txawm koj tsis muaj niam muaj txiv lawm los peb, koj yuav tau poj tau sev los peb mam pab nta rau koj. Ces Tub Tooj hais tias, Cia thaum twg os muaj lub sij hawm thiab seb ho mam mus nrhiav nrhiav seb puas muaj tej tug hluas nkauj kam nyiam kuv thiab txaus siab los nrog kuv nyob kuv mam li yuav. Thaum no ces Vaj hais li no rau Tub Tooj ces Tub Tooj kuj los xav tau muaj ob peb hnub hais tias, yog vim li cas tus phauj tus ntxhais ho yuav los nug li no? Ces Tub Tooj lawv mus ua teb muaj ib hnub ces Tub Tooj thiaj nug Vaj hais tias, Vaj, ua cas hnub ib koj ho nug kuv li ntawd? Koj nug kuv li ntawd kuv twb tsis pom qab yuav xav li cas li, tiam sis kuv xav tau ob peb hnub no es xyov yog li cas kuv twb tsis paub thiab tsis to taub li. Ces Vaj kuj tau sij hawm ces Vaj kuj hais no tias, Tooj, luaj li nej no thiab peb no lawm ces yog muaj hluas nraug nyiam peb los peb yeej yuav mus yuav txiv os, nej los muaj hluas nkauj nyiam ces yeej kawg yuav poj niam xwb. Muaj hnub nyoog 15 16 xyoo, 17 18 xyoo li peb no thiab nej ces yeej kawg yuav txiv yuav poj niam xwb thiaj tag. Peb lub neej nyob toj siab khwv noj khwv haus daim teb xwb ces yog koj muaj hnub nyoog li no koj yuav tau yuav xwb. Yog tsis yuav ces tej laus lawv hais tias yog nkauj laug thiab nraug laus lawm xwb lauj, hais no. Ces Tub Tooj tseem hais tias, Ab Vaj, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis muaj txoj sia nyob, kuv nrog nej nyob xwb, es xyov yuav yuav leej twg los peb thiaj yuav muaj nyiaj nta poj niam rau kuv. Tseem tshuav tus me kwv Txhiaj thiab, ib tsam kwv Txhiaj ho twb loj loj lawm nws ho yuav mus, nws ho yuav poj niam thiab ces tsam kuv ho yuav ces nws ho yuav thiab es koj niam koj txiv nkawd yuav nta tsis tau wb. Yog tias nws yuav yuav los ces nws yuav ua ntej, kuv mam li yuav tom qab xwb. Ob tug kuj los sib tham me ntsis li no xwb ces Tooj kuj hais tias, Tham li ntawd xwb, thaum twg muaj hluas nkauj nyiam kuv, kuv mam li qhia rau koj nawb me muam, hais no rau Vaj. Ces Vaj hais tias, Ua li los mas Tooj, koj cia li mus tham hluas nkauj, mus nrhiav tej tug hluas nkauj zoo zoo ua yus poj niam thiab nquag nquag khwv noj khwv haus los ua yus poj yus sev, yus ua yus noj yus. Thaum no ces hais lo lus no ces Tooj mam li nkag siab me me tau hais tias tej zaum lawv tus tus Tooj los loj tiav hluas lawm, lawv yuav kom yuav Tooj yuav poj niam es Tooj mus nyob Tooj, ntshe lawv yuav tsis kav Tooj rau yav laus. Tooj kuj xav li ntawd ces Tooj kuj tias, Ua li los mas tus muam, hnub twg kuv nrhiav tau poj niam thiab mam rau rau siab khwv nyiaj seb puas tau me ntsis nyiaj es ho mus yuav poj niam los thiaj tsis ua chaw nyuab nyuab rau nej, hais li ntawd. Ces Tooj twb tsis tau xav txog hais tias Tooj tus phauj uas tus ntxhais Vab no yuav los muaj siab rau Tooj no na. Yuav los muaj siab thiab xav nyiam Tooj mus ua txiv, rau qhov tias nws no nrog Tooj los tau ntau xyoo, puag thaum hnub nyoog 8 xyoo los txog ntua rau thaum 15 16 xyoo, 17 18 xyoo no. Ces Tooj los yeej xav hais tias yuav mus tham hluas nkauj tom ntej thiab los yog ntshe yuav tsis muaj hluas nkauj nyiam Tooj. Tooj mus tham hluas nkauj ntau zaus los Tooj pheej xav ntsoov hais tias tsam luag tej lam nrog yus tham xwb, yus tsis muaj niam muaj txiv, yuav tsis muaj leej twg los nrog yus nyob kam los ua yus poj yus sev. Ces Tooj pheej lam nyob lam nyob li ntawd. Los tau ntau xyoo tom qab no Tooj twb muaj 19 xyoos, twb yuav luag txog 20 xyoo ntawd lawm. Ces Vab los yeej tsis mus yuav txiv thiab yeej tsis tham hluas nraug li na. Thaum no los txog xyoo no, ces Vab tus nus uas yog Txhiaj uas yog Vab nkawd ho mus yuav poj niam lawm na. Ho yuav tau poj niam los ces lawv kuj los ua tshoob ua kos, noj tshoob noj kos ntia nta tus kwv no tag ces tshuav Tooj thiab Vaj nkawd tseem tsis tau muaj cuab muaj yig ces tus phauj los kuj hais rau Tooj hais tias, Me tub Tooj, koj twb loj loj twb tiav tiav hluas li no lawm, xyoo no koj tus me kwv nws twb yuav poj niam lawm ces lwm xyoo koj mam li yuav nawb mog. Hais li no rau Tooj ces Tooj kuj hais tias, Ua li los mas phauj, kuv yeej paub ntsoov ib tsam txhiaj ho lam yuav poj niam ces kuv yuav thiab wb ho yuav sib tsoo ces neb ho yuav tsis muaj nyiaj muaj txiaj los ntas roob ntas kos rau wb ob tug kwv tij. Yog li no kuv thiaj xav tias cia nws yuav ua ntej es thaum twg nws twb yuav puv li ib xyoos ob xyoos kuv mam li yuav. Ces nyob nyob los tau ib xyoos tom qab, twb txwm los mus rau ib xyoos, Tooj tus kwv txhiaj ntawd twb yuav poj niam los tau ib xyoos, nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm. Ces twb txwm xyoo xav tias Tooj mus yuav poj niam los yeej tsim nyog yuav nyog tau lawm thiab no na. Thaum no ces Vaj kuj rov hais rau Tooj hais tias, Tooj, wb ua nuv muag los tas li no lawm es koj txawm tsis paub kuv lub siab li los cas? Ces Tooj hais tias, Vaj, es kuv yuav paub koj lub siab li cas? Kuv yeej pom tau hais tias koj yog ib tug neeg siab zoo zoo, nquag nquag ua noj ua hnav, nquag nquag khwv noj khwv haus, koj niam lawv yug tau koj thiab kuv peb yeej tib co txawj txawj tham lus hais lus zoo zoo xwb. Kuv yeej paub ntsoov hais tias koj yog ib tug neeg siab zoo thiab siab dawb siab dav heev. Thaum no Vaj lo lus uas Vaj hais rau Tooj ntawd xwb ces twb yog muaj lub ntsiab lus hais tias xav kom Tooj qhib lo lus hais tias Tooj kam yuav Vaj mus nrog Tooj nyob los ua Tooj poj niam. Es Vaj niam thiab Vaj txiv lawv cia li muab Tooj thiab Vaj nkawd sib txis ua txij ua nkawm xwb thiaj tsis nyuab tshoob nyuab kos nyuab ncauj nyuab lus dab tsi. Rau qhov tias nyob los tau ntau xyoo Vaj cia li muaj lub siab xav hlub nrog Tooj lawm. Ces Tooj kuj los hais li ntawd rau Vaj xwb, ces Tooj kuj tsis tau nkag siab txog hais tias Vaj hais li ntawd es yog txhais tau li cas tiag thiab no na. Rau qhov hais tias Tooj tseem xav ntsoov hais tias Vaj yog Tooj tus muam xwb thiab no na. Vaj tsis tau xav tias Tooj yuav yog Vaj ib tug kem sab nraud, tsuas yog xav hais tias Vaj thiab Tooj nkawd yog nkauj muam nraug nus li tib cuab tib xeem tib plab tib zeg xwb. Yog li no Tooj kuj tsis tau muaj lub siab xav txog hais tias yuav ua nkauj ua nraug nrog Vaj li. Nyob los tau ntau hnub ntau hli tom qab no los Vaj tseem rov qab mus hais rau Tooj dua hais tias, Tooj, ua li cas koj tsis paub kuv lub siab li? Es koj tseem tos kom kuv qhia lub ntsiab kiag rau koj los cas? Es tas li no lawm los koj tseem nyob koj li qub xwb thiab. Hais li no ces Tooj hais tias, Kuv paub kawg los mas, koj lub siab ces xyoo no kuv pom tau hais tias muaj hluas nraug tuaj tham tham koj thiab koj nto nto hluas nkauj lawm es ntshe koj yuav mus yuav txiv es kuv tau ib tug yawm yij zoo zoo thiab nquag nquag tuaj pab kuv khwv noj khwv haus, thiab kuv thiaj tau chaw mus ntoj mus thuv. Thaum no los Tooj kuj tsis tau nkag siab txog Vaj lo lus li thiab, ces Tooj kuj tseem hais li ntawd rau Vaj xwb thiab na. Ces Vaj hais tias, Tooj as Tooj, kuv hais npaum li no rau koj es koj tsis nkag siab kuv li ces ntshe kuv ua ib siab tsis hais ntxiv rau koj lawm. Ces Tooj kuj los nug zog hais tias, Vaj, es koj hais li koj rau kuv es yog hais tau li cas? Es wb ua nkauj muam nraug nus los tas li no, es kuv yeej paub koj lub siab tias koj yog ib tug neeg loj siab loj siab dav siab zoo, hais lus moj lus muag. Es koj siab zoo npaum li no rau kuv, khwv noj khwv haus ua tshais ua hmo rau kuv noj tas npaum li no. Peb koj niam thiab koj txiv peb tau noj ntawm koj txhais tes xwb, koj tus niam laus twb mus yuav txiv los tau ntau xyoo no lawm. Koj tus kwv twb los yuav poj niam tau ntau xyoo no lawm, koj yog ib tug neeg nquag nquag khwv noj khwv haus ua tshais ua hmo rau peb noj, kuv txawm tsis paub koj lub siab li cas tau. Ces Vaj hais tias, Tooj, ib sim nus muag los tau ntau xyoo no, koj los nrog peb nyob tau ntau xyoo npaum li no, kuv yeej tsis tau xav tias yuav xav dab tsi rau koj li. Kuv xav tias koj yog kuv ib tug nus hlob xwb. Kuv xav tias koj yog ib tug nus hlob uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb tsev neeg. Yog muaj koj nyob rau peb tsev neeg, peb thiaj tau noj tau hnav, tau noj tau haus li no. Txij ntua thaum koj los nrog peb nyob ces kuv yeej muaj ib tug nus tsis tsim txiaj thiab zoo zoo lus li koj. Nquag nquag khwv noj khwv haus, tu tsiaj tu txhu, peb tej nyuj tej twm, qaib npua vaj tse pawg lug li no los twb yog muaj koj. Es seb koj puas xav li cas rau kuv, yog koj tsis xav li cas rau kuv no ces kuv mam hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces Vaj twb tsis tau qhib lub ntsiab lus tseem ceeb thiab tseem tsuas hais li no xwb. Ces Tooj hais tias, Koj yuav hais dab tsi rau niam thiab txiv nkawd? Es koj yog hais li koj, kuv twb tsis nkag siab koj lo lus li. Ua nkauj muam nraug nus li no xwb zoo tshaj lawm los mas, koj yuav mus yuav yawm yij los mus tau kawg, kuv mam li nyob mam saib xyuas niam thiab txiv nkawd. Twb tshuav kwv txhiaj thiab niam ntxawm lawv, peb ob peb leeg peb mam li saib xyuas. Niam thiab txiv nkawd los twb tsis tau laus pes tsawg thiab ces koj ua lub siab loj ntees, txawm mus muaj cuaj muaj yig tom ntej lawm los kuv mam li rau rau siab khwv noj khwv haus. Koj mus kuv thiaj tau chaw ntoj chaw thuv. Tooj rov qab hais li no rau Vab xwb ces Vab lub siab los yeej tsis hwm, yeej xav tsa ncauj hais tias kom Tooj qhib lo lus hais tias Vab thiab Tooj nkawd tsis txhob yog nkauj muam nraug nus lawm es nkawd yog nkauj yog nraug hais li ntawd na. Ces Tooj kuj tsis tau paub txog qhov tseeb tseeb tiag thiab ces nyob nyob muaj ib hnub ces Vab kuj los hais rau Vab niam hais tias, Niam, ib sim neej no xwb, hluas nraug kuv muaj ntau ntau tus, luag tej tuaj tham tham kuv pom luag tej los yim tus twg tus zoo npaum li cas kuj muaj, tus tsis zoo los kuj muaj. Tab sis kuv yuav hais koj ib los kom koj paub na. Kuv lub siab lub ntsws no xav ntsoov hais tias los tau ntau xyoo no kuv twb muaj hnub nyoog ntau lawm. Lawv twb hais tias kuv ces twb yog nkauj laug lawm no, tiam sis kuv lub siab lub ntsws yeej tseem tsis tau xav tias yuav mus ua neej lawm tom ntej. Kuv yuav xav tias yuav nrog neb nyob kom laus nkoos lawm yav tom ntej. Yog neb ua niam ua txiv neb tsis xav hais li cas no, kuv xav ib lo lus rau neb es neb puas yuav pab kuv. Thaum no Tooj tus phauj los yog Vab niam kuj los nug Vab tias, Me ntxhais, koj yuav hais dab tsi rau kuv es koj ho hais li ko? Koj hais li ko es txhais tau hais li cas, koj yuav hais li cas rau kuv tiag no? Ces Vab kuj hais tias, Kuv niam, ib sim neej nyob xwb, tus me tij laug Tooj twb los nrog peb nyob tau ntau lub xyoo npaum no, kom nws yuav poj yuav sev los nws twb tsis yuav. Kuv twb hais ntau ntau zaus rau nws kom nws mus yuav poj yuav sev, yuav nyab los rau peb, los kav peb lub cuab lub yig no los nws twb tsis mus. Yog li no neb tsis xav li cas thiab no, kuv xav kom neb muab kuv thiab Tooj wb sib txis ua txij nkawm, es wb los tu neb ob tug laus rau hauv vaj hauv tsev no. Ib tsam nyob mus tom ntej me kwv txhiaj nws ho yuav tawm tsev mus ua nws ib lub neej, ces thiaj tshuav Tooj wb nrog neb nyob mus lawm yav tom ntej. Kuv xav ntau hnub thiab ntau xyoo no los lawm, kuv twb hais rau Tooj ntev ntev lawm tab sis Tooj tsis paub. Es kuv xav nug neb li no thiab, thov neb ib los seb neb hais cas. Thaum no Tooj tus phauj uas yog Maiv Vaj niam ntawd los kuj xav tias, ua cas yus tus ntxhais ho los muaj siab rau tus nus hauv tsev li no? Nws kuj hais tias, Ub, me ntxhais, es koj tsis txaj muag los? Nej nyob ua nkauj muam nraug nus los tau ntau xyoo npaum li no, puag thaum nws muaj hnub nyoog 8 xyoo kuv mus coj nws los nrog peb nyob tas no. Nej sib hlub nyob li nkauj muam nraug nus xwb es koj tseem xav muaj lub siab tias koj yuav mus yuav nws los ua txiv thiab, es koj yuav kom wb ua niam ua txiv muab nej sib txis ua txij nkawm no, tsem tsam txaj muag rau teb chaws xwb lauj. Zoo li no na, ib tsam luag tej hais tias noj mov hauv tsu tso quav hauv yias, ib tsam luag tej hais tsis zoo rau peb ne yuav ua li cas? Thaum no Vaj kuj los hais rau Vaj niam hais tias, Kuv niam, kuv yeej xav kawg nkaus lawm. Kuv yeej xav tias kuv yuav mus ua neej lawm tom ntej, tab sis kuv kuj hlub hlub Tooj, tsam Tooj lub neej txom nyem mus yuav tau poj tau sev, tsis txawj hlaub tsis txawj tshuam tsis txawj hais, es Tooj lub neej txom txom nyem, Tooj niam Tooj txiv twb tuag tag tsis muaj leej twg hlub, es tshuav peb hlub nws lawm xwb, es kuv thiaj xav hais ntawd rau neb ob tug ua niam ua txiv, es seb neb puas pab tau kuv thiab Tooj wb. Thaum no ces Vaj niam kuj xav xav hais tias, Ces ua li no na, kuv mam li nrog Tooj tham thiab seb Tooj puas xav li cas rau koj. Yog Tooj tsis xav li cas rau koj los kuv mam li qhia rau koj txiv thiab seb koj txiv ho pom tau li cas. Thaum no ob niam tub kuj los tham li no tag ces muab los tau ob peb hnub, Tooj tus phauj kuj los xav xav mus xav los, kuj hlub tus me nyuam thiab los yog tus me tub ntsuag thiab ces kuj hais tias, cia tsa lub ncauj hais rau tus me tub thiab seb tus me tub hais cas no na. Yog li no muaj ib hnub ces Tooj tus phauj txawm hu Tooj los hais tias, Me tub, koj txhob mus ua qav ua num lawm es los kuv yuav nrog koj tham ob peb lo lus. Thaum no Tooj kuj xav tias yog tham dab tsi ces Tooj kuj teb Tooj tus phauj tias, Phauj, koj yuav hais dab tsi rau kuv? Koj hais dab tsi rau kuv ces hais tau los mas. Tooj tus phauj kuj los rub zog tog rau Tooj zaum hais tias, Me tub, zaum ntawm koj, kuv yuav nrog koj tham ib lo lus tseem ceeb, hais no. Ces Tooj kuj xav tias ntshe phauj yuav hais dab tsi rau Tooj no na. Ces Tooj kuj los zaum tog, ces Tooj hais tias, Phauj, koj yuav tham dab tsi rau kuv ces tham tau los mas, kuv twb los zaum no lawm. Ces tus phauj kuj hais tias, Me tub, koj niam koj txiv nkawd twb tuag lawm ntxov ntxov, tshuav koj ib leeg xwb. Koj los nrog phauj nyob tas li no, phauj xav hais tias hlub hlub koj tsis txawj tog tsis txawj kawg. Twb tau ntau ntau xyoo no lawm ces kuv hais li no rau koj ua me nyuam nawb. Kuv xav hais tias yog koj tsis xav li cas thiab no ces seb koj puas kam yuav kuv tus me ntxhais Vab los ua koj poj niam los kav wb ob tug laus. Me tub Txhiaj los nws twb xav tias ntshe nws yuav tawm tsev thiab tsam nws tsis nrog peb nyob ntev. Cia koj los yuav kuv tus me ntxhais Vab es los kav wb ob tug laus los nyob hauv vaj hauv tsev no ua qab ua num tu wb ob tug laus los ya laus na. Thaum no ces Tub Tooj poob siab nthav hais tias yog vim li cas tus phauj ho muab tus ntxhais, kom Tub Tooj yuav tus ntxhais li ntawd. Ces Tub Tooj hais tias, Phauj, kuv los nrog nej nyob tau npaum li no xyoo kuv twb tsis xav hais tias Vab yuav yog kuv tus hluas nkauj, Vab tsuas yog kuv tus muam xwb es ntshe kuv tsis paub yuav. Es koj ua phauj los koj txhob xav li cas, tej zaum kuv tsis kam yuav Vab nawb, rau qhov tias kuv hlub Vab li kuv tus muam xwb es kuv xav ntsoov hais tias tej zaum Vab yuav mus ua lub neej tom ntej kuv thiaj yuav tau ib tug yawm yij, kuv thiaj tau chaw ntoj chaw thuv, tau chaw noj chaw haus. Yog li no tej zaum kuv yuav tsis kam yuav Vab nawb. Yog li no thaum no tus phauj kuj los hais rau Tub Tooj hais tias, Me tub, kuv tsis tau xav hais tias yuav kom koj yuav kuv tus ntxhais, tab sis kuv tus ntxhais los hais rau kuv hais tias yog kuv kam no ces kom koj yog laus wb muab neb sib txiv ua txij ua nkawm. Nws xav hais tias neb twb ua nus muag los tau ntau ntau xyoo lawm, koj los txom txom nyem tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj tus chaw ntoj chaw thuv, tsam koj mus yuav tom ntej los koj mus yuav tau tus tsis txawj hlub koj ces koj lub neej yuav txom nyem, es nws thiaj hais tsa ncauj hais rau kuv kom koj yog laus wb muab neb sib txiv ua txij ua nkawm. Tas li no los nws twb tsis tham hluas nraug qhov twg tseem ceeb li, nws yeej tos ntsoov koj xwb. Nws twb hais rau koj ntau zaus lawm thiab tab sis koj tsis paub nws li no es kuv thiaj li tsa ncauj hais li no rau koj ua me nyuam, txawm koj tsis kam yuav los tsis ua cas, ces neb ua nkauj muam nraug nus li no lawm yav tom ntej. Yog li no es koj ua zoo xav hnub puas thiab seb koj ho xav li cas. Yog koj xav tias koj ua ib siab lam yuav nws ua koj poj niam no ces koj yog laus wb mam li ua tshoob ua kos rau neb nawb. Nkawd kuj los sib tham li no xwb tag ces Tooj kuj hais tias, Phauj, es koj muaj lus li no nrog kuv tham xwb los? Tus phauj kuj tias, Tham li ntawd xwb os me tub, es koj kav tsij mus ua qab ua num es mus ua zoo xav hnub puas nawb mog. Txawm tias koj tsis kam yuav los ces neb ua nkauj muam nraug nus li no lawm yav tom ntej es thiaj li tsis muaj qhov sib tu siab nawb mog. Ho txawm koj ho tias koj kam yuav los koj ho los teb rau phauj es phauj ho pom qab hais me ntxhais Vab nawb mog, hais no. Ces Tub Tooj kuj hais tias, Ua li los mas phauj, kuv mam li mus xav ib ob hnub os. Thaum no Tub Tooj kuj tsis pom qab yuav xav li cas, Tub Tooj kuj sawv tsees ntawm lub rooj mus rau nraum zoov lawm. Mus khaws nkaus rab me khib thiab ib rab txuas, xav tias yuav mus txiav taws no na. Tab sis thaum hnov tus phauj hais li no tag ces mus txiav taws los twb tsis paub tias yog mus txiav taws, mus de zaub nyuj zaub npuas los twb tsis nco qab ras hais tias yog sawv kev mus de zaub nyuj zaub npuas li. Tsuas nkaus hlo rab khib thiab rab txuas xwb ces cia li tawm plaws rau nraum zoov mus rau tim hav vab lawm. Cia xav tias yog mus de zaub nyuj los yog zaub npuas, taug kev mus lawm ces pheej mus pheej xav tias ab, ib sim nus muag zoo npaum li no. Nyob ib tib tse noj haus ua tib tse li no xwb, ua li cas phauj lawv ho yuav muab Vab rau kuv yuav? Ntshe Vab yeej xav kom wb sib yuav los ntev ntev lawm, Vab twb hais rau kuv ntau zaus li no. Vab hais tias kuv tsis paub Vab lub siab, lo lus no ntshe yog qhov uas phauj hais hnub no rau kuv ntag. Yog li no Tub Tooj kuj tawm rooj plaws mus txiav tau ib khib taws los txog plhuav hauv tsev. Thaum tus phauj hais li no tag ces Tooj ua yam twg los tsis tsheej, dab tsi los tsis tsheej tsi li. Yuav noj los twb tsis nco qab noj, yuav hnav los twb tsis nco qab hnav. Ua hauj lwm rau pem rau nrad tsis paub hais tias yog ua yam twg rau yam twg li. Nyob nyob los muaj rau ib tag kis Tooj kuj xav hais tias yog Tooj sawv ntxov mus txiav taws no, Tab sis Tooj es rab khib thiab rab txuas lawm lawm ib chim Tooj los Tooj es tau cov kav tsawb los. Thaum no Vab kuj los hais rau Tooj tias, Tooj, koj mus tag kis no koj twb tias koj mus txiav taws, cas koj txiav tau kav tsawb? Tooj hais tias, Taws kawg na, twb tsis yog kav tsawb. Vab tias, Tsis yog kav tsawb cas yog ob peb yam no twb yog kav tsawb ne, es koj hais tias yog koj txiav taws? Ces Tooj hais tias, Ub, yom, tsis nco qab lawm, kuv mus txiav kav tsawb kawg, kuv twb mus txiav taws no tab sis kuv txog nraum hav tsawb kuv xav xav tias peb tsis muaj kav tsawb pub npua lawm no es kuv thiaj li txiav kav tsawb los. Txij li ntua tus phauj hais li no rau Tooj tag ces Tooj ua dab tsi los twb tsis tsheej dab tsi li. Niaj hnub xav ua tshais ua hmo, ua hnub ua hmo, xav ntsoov hais tias yog vim li cas tiag kuv los nrog phauj lawv nyob tau npaum li no xyoo, yog lawv hlub kuv npaum li no lawm ces ntshe yuav txiav txim siab hais rau phauj thiab seb phauj yuav pom zoo li cas ntxiv. Zoo li no twb tsis muaj tug kwv tug tij tug txheeb tug ze nyob qhov twg yuav los pab nta cuaj nta yim rau kuv, es yuav yuav tus phauj tus ntxhais es phauj thiaj yuav los nkawd ci rov qab ua tshoob ua kos rau hauv tsev xwb, es puas yuav zoo? Muaj ib hnub Tooj kuj los mus tsa ncauj hais rau Vab tias, Vab, koj yeej xav li no rau kuv los lawm ntev ntev puas yog? Koj hais li ntawd rau kuv, kuv tsis nkag siab kiag, tab sis hnub no koj niam hais li ntawd rau kuv, kuv paub tau lawm tias tej zaum koj xav li ntawd rau kuv. Koj yog ib tug muam zoo tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv thov kom lwm tiam kuv muaj txoj hmoo, kuv mam li yug los yog koj ib tug txiv, ua ib sim neej nrog koj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tiam no wb yog nkauj muam nraug nus es ntshe kuv yuav tsis yuav koj nawb. Es koj txhob tu siab, koj kav tsij mus tham hluas nraug tom ntej, mus ua lub neej tom ntej. Kuv xav ntsoov hais tias koj yog kuv ib tug muam uas zoo zoo xwb es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav mus nrhiav tus neej tus tsav tus muam yawm yij tom ntej, kuv thiaj tau chaw vam chaw khom chaw ntsaub lawm yav tom ntej. Thaum no ces Vab kuj los teb Tooj hais tias, Tooj, kuv twb hais rau koj ntau ntau zaus lawm los mas, tsis tas yuav tos lwm tiam koj mam li yug los yog kuv ib tug txiv os. Kuv twb hais kuv niam nkawd twb pom zoo lawm. Kuv xav hais tias yog koj tsis xav li cas rau kuv ces wb cia li los ua niam txiv. Ces koj hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd cia li muab wb sib txis ua txij ua nkawm xwb los mas. Koj hais nkawd ib los xwb ces nkawd yeej kam lawm os. Yog koj tsis tsa ncauj hais nkawd ib los ces tej nkawd yuav tsis pom qab yuav ua li cas ua tshoob ua kos muab wb sib txis li thiab nawb. Tiam sis wb ua nkauj muam nraug nus los ntev no ces kuv yeej paub paub koj lub siab, kuv yeej ntshai rub rwg hais tias tsam koj mus yuav tus tom ntej los luag yuav tsis hlub koj li peb hlub koj, luag yuav tsis hwm koj li peb hwm koj. Es yeej paub ntsoov hais tias koj txom txom nyem os, tsis muaj niam muaj txiv los nrog peb nyob li no xwb ces tej zaum tsam koj tu tu siab rau peb, peb hais lo lus siab lus hnyav rau koj los koj twb tsis qhia peb, peb tsis pom qab hais cas rau koj. Es koj twb los khwv khwv rau peb noj los tas li no lawm ces kuv xav hais tias cia muab wb sib txis ua txij ua nkawm yog ib qho zoo tshaj. Vab hais li no rau Tooj tag ces Tooj lub siab los yeej tsis tau xav hais tias yuav yuav Vab los ua poj niam li thiab. Ces Tooj hais tias, Vab, koj yog kuv ib tug muam zoo npaum li no es koj yuav los ua kuv tus poj niam ntag. Ntshe ua tsis nyog vab tsam lub teb chaws hais, luag teb chaws hais kuv tsis zoo es kuv yuav txaj muag mus hwm lub teb lub chaws es koj yuav hais li cas? Kuv yuav koj ces luag teb chaws yuav hais lus tsis zoo lawm, luag yuav hais tias noj mov hauv tsu tso quas hauv yias. Nrog phauj nyob ntev ntev npaum no puag thaum me tuaj thaum loj tseem yuav phauj tus ntxhais yuav poj niam mas txaj muag dhau lawm os. Thaum no ces Vab hais tias, Tsis txaj muag li os Tooj, koj pheej yuav mus txaj muag rau teb chaws dab tsi? Wb ua nkauj muam nraug nus zoo npaum li no, kuv cia koj mus yuav ib tug tom ntej los txhob hais yog tsis hlub koj, koj yuav khuv xim kuv lawm. Kuv mus ua neej lawm tom ntej kuv hlub hlub luag, ces koj yuav khuv xim kuv thiab hos. Kuv se kuv yuav mus ua neej tom ntej, kuv yuav tau tus txiv twg kuv yuav hlub hlub nws lawm. Kuv yuav tsis cia nws quaj ntsuag, yuav tsis cia nws khaub hlab, kuv yuav tsis cia nws txom nyem, kuv yuav rau rau siab nrog nws khwv lub neej no tau kom tau noj tau haus lawm yav tom ntej. Yog koj kam yuav kuv, wb sib yuav, wb rau rau siab khwv noj khwv haus ua lub neej lawm yav tom ntej yeej txaus noj txaus haus muaj noj muaj haus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej kam ua tshoob ua kos rau wb na, es koj tseem xav li cas rau kuv thiab koj ho tsis kam yuav kuv? Kuv yeej xav yuav mus yuav tom ntej, tiam sis kuv hlub koj heev lawm, kuv yuav tsis pub koj txom nyem li. Kuv thiaj xav hais tias kuv yuav nyob kom tos txog hnub koj qhib lo lus hais tias kam yuav kuv no ho. Thaum no Tooj kuj tsis pom qab hais li cas ces Tooj kuj hais tias, Ua li ntawd los mas Vaj, ces kuv xav ib ob hnub ntxiv thiab seb kuv ho yuav puas kam yuav koj, rau qhov kuv xav hais tias koj yog kuv tus muam xwb, es ntshe kuv tsis tau kam yuav koj ces kuv xav tso. Ces Tooj kuj los mus xav ob peb hnub ua hauj lwm los yeej tsis pom qab ua dab tsi li thiab. Yog li no Tooj kuj tsis muaj kwv muaj tij tseem ceeb dab tsi li lawm na. Tooj txiv los twb tuag lawm, Tooj tus txiv ntxawm los tuag lawm, ces tshuav cov niag kwv tij sab nraud lawm xwb. Yog li no Tooj kuj taug kev tawv mus sab laj rau cov kwv tij sab nraud hais li no. Mus txog ntua ntawm Tooj ib tug txiv ntxawm ces Tooj kuj hais li no, Au txiv ntxawm, kuv yuav tuaj tham me ntsis me me rau koj es koj txhob xav li cas nawb mog. Ib sim neej nyob xwb kuv twb tsis tau tuaj nrog nej tham ib hnub los ib tsam, ib chim los ib pliag. Yog li no kuv kuj tsis tau xav tias kuv yuav qhib lo lus no los tuaj nrog koj tham thiab, tiam sis yuav tau tham rau koj kom koj ua txiv ntxawm koj paub. Qhov twg tsim nyog koj pab kuv los kuv yuav tuaj thov koj mus pab kuv nawb mog. Qhov twg tsis tsim nyog koj pab kuv los koj pab tsis tau los kuv yuav tsis tu siab rau koj. Kuv nyob los tau ntau xyoo, nrog phauj thiab yawg laus nkawd nyob tau ntau xyoo no lawm, es kuv yuav tuaj tham qhia rau koj ib lo lus tseem ceeb nawb mog hais no. Ces Tooj tus txiv ntxawm no kuj hais tias, Me tub, koj yuav tham dab tsi rau kuv los koj tsij tham nawb. Koj twb nrog phauj thiab yawg laus lawv nyob ntev tau xyoo no lawm, koj xav tias koj rov qab los nrog kuv nyob los tau kawg, koj los nrog caum peb cov kwv tij no los laib kawg, tab sis koj twb tsis muaj cuab muaj yig, koj ho xav seb koj los nrog leej twg nyob. Tooj hais tias, Tsis yog li ntawd txiv ntxawm, kuv yuav hais rau koj na. Twb yog hais tias phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais yuav kom wb sib yuav, es kom phauj thiab yawg laus nkawd cia li muab wb sib txiv ua txij ua nkawm nyob hauv tsev no. Nkawd twb hais rau kuv ob zaug lawm tab sis kuv ho tsis tau kam. Yog li no phauj tus ntxhais rov qab hais rau kuv zaum no, kuv tsis pom qab yuav hais li cas, kuv thiaj tuaj sab laj rau koj ua txiv thiab seb koj pom tau li cas. Yog koj pom tau tias tsim nyog thiab no los kuv yuav ua mus, ho tias tsis tsim nyog los ntshe kuv yuav ua ib siab tsis kam yuav phauj tus ntxhais na. Es tuaj tham li no rau koj txiv ntxawm paub. Thaum no ces tus txiv ntxawm kuj los hais rau Tub Tooj hais tias, Me tub, koj niam koj txiv tuag tag, koj tus txiv ntxawm los twb tuag tag, tsis muaj leej twg ntas tshoob ntas kos rau koj. Tshuav kiag koj tus phauj thiab tus yawg laus nkawd xwb, yog nkawd kam nkawd tus ntxhais rau koj yuav los yuav los mas. Nkawd yeej paub ntsoov hais tias koj nrog lawv nyob los tau ntau xyoo lawm, puag thaum me me txog loj li no, nkawd yeej paub koj lub siab lub ntsws tag. Nkawd yeej cia nkawd tus me ntxhais ntawd yuav koj xwb xwb. Yog li no koj xav seb koj ua puas tau nkawd tus vauv los yog tias nkawd tus me tub nyob hauv tsev. Txog txij luag muab hais li no rau koj lawm, luag yeej pom zoo lawm nawb. Yus txiav txim siab thiab seb yus hais cas. Yog hais tias koj tsis kam yuav nkawd tus ntxhais, tej zaum koj yuav tsum tau tshais hauv nkawd lub tsev tawm mus nawb mog. Yog tias koj kam yuav nkawd tus ntxhais ces koj yuav tau nrog nkawd nyob mus ib txhis. Thaum no tus txiv ntxawm kuj los sab laj li no, los tham li no rau Tub Tooj thiab ces Tub Tooj kuj xav xav hais tias, Ab, yog li no ces cia kuv mam li xav thiab seb yuav ua li cas. Yuav mus tom ntej los kuv twb tsis muaj leej twg txheeb twg ze qhov twg, tus kwv tus tij tseem ceeb qhov twg. Yuav los nrog nej nyob los nej me tub me nyuam coob coob, nej tsis pom qab hlub kuv, tsis pom qab yuav cia kuv los nrog nej nyob tsam nej txom txom nyem thiab. Kuv hais los ces kuv yuav poj yuav sev ces nej tsis muaj nyiaj nta kuv los tsis pom qab yuav nta cuab nta yim rau kuv. Tus txiv ntxawm kuj los teb tias, Me tub, koj los nrog peb nyob los tau kawg, nta cuab nta yim xwb ces peb nta tau kawg. Tiam sis tus phauj twb ho hais li ntawd lawm ces ho xav zoo zoo thiab seb yuav ua li cas nawb mog. Thaum no ces Tub Tooj kuj tias, Ua li los mas txiv ntxawm, kuv mam li rov qab mus, kuv mam li mus xav seb yuav ua li cas thiaj tsim nyog. Yog hais tias kuv txiav txim siab tias kuv yuav lawm no ces tej zaum yuav vam khom txog nej cov ua niam ua txiv tuaj pab nta tshoob nta kos rau kuv nawb mog. Yog tsis zoo cia rau phauj thiab yawg laus nkawd ua tshoob ua kos rau wb nyob hauv vaj hauv tsev. Thaum no ces Tub Tooj kuj tham li no tag, sab laj li no rau tus txiv ntxawm tag ces nws kuj cia li rov qab los mus tsev lawm na. Los mus txog tsev ces thaum no Vab los cia li muaj muaj siab rau Tooj lawm thiab. Los txog ces niaj hnub nug Tooj hais tias, Tooj, tau peb hnub no koj xav li cas rau kuv? Es koj txawm yuav tsis kam yuav kuv tiag tiag li los wb ua nkauj muam nraug nus zoo npaum li no, yog koj yuav tau kuv mus ua koj poj niam mas tiam neej no koj yug los yeej tsis lam yuav nkim tais li nawb. Yog li no koj txhob xav ntau ntau mas los, koj txhob xav ntau ntau es koj cia li kam yuav kuv wb ua txij ua nkawm xwb. Koj kam yuav kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tshoob ua kos rau wb xwb ntag. Qaib npua los wb twb tu tau ne, qaib npua wb twb tu tau, koj twb nquag nquag koj twb tu tu peb cov las npua rog rog coob coob tus. Muaj ob peb tug las npua li no ces tuaj ib tug los rau ua wb tshoob wb kos xwb na, es koj tseem xav li cas thiab? Yog koj tsis kam yuav kuv es koj tseem mus yuav tus tom ntej los ces cov niag npua no kuv yeej tsis kam tua rau koj li os. Hais no. Thaum no Vab kuj los hais tso tso dag li no rau Tooj thiab, tiam sis nws yeej hais tiag tiag rau Tooj na. Nws yeej muaj lub siab xav hlub Tooj, xav yuav Tooj ua txiv, xav kom Tooj kam yuav nws ua poj niam thiab tiag. Nws kuj pheej los tso dag uas cia li hais dag ntsuav no rau Tooj, ces Tooj kuj tsis pom qab hais cas thiab. Ces Tooj hais tias, kam kawg los mas, kuv yeej kam yuav koj kawg, tab sis wb yog nkauj muam nraug nus puag thaum me me los tav no. Lam hais tias wb nyob ntsib nrug tsev, koj nyob koj tsev kuv nyob kuv tsev mas thiaj paub tham. Tab sis wb nyob tib tsev no xwb na, es yuav kom wb sib yuav li cas tau los kuv tsis pom qab yuav li, ntshe txaj muag dhau lawm kuv tsis paub yuav koj li os. Ces Vab hais tias, yog li no koj tsis kam yuav kuv ces kuv yuav koj, kuv kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tshoob kiag rau wb ntag. Hais li no. Ces Tooj tias, koj tsis txhob ua li ntawd os, ua ntawd txaj muag dhau os. Thaum no ces Tooj mus qhov twg los Vab cia li caum Tooj ntuj nciag li lawm ntag. Mus tom tej teb los Vab cia li nrog Tooj mus ua cuag niam txiv li lawm. Tooj sawv tsees mus txiav dej txiav taws los Vab cia li sawv tsees nrog Tooj lawm. Ces Tooj hais tias, Vab, koj txhob mus nrog nraug kuv li no, ib tsam lawv hais tias cas ob niag nus muag ntawd ua txawv luaj li, hais no tsam txaj muag teb chaws hais wb tsis zoo. Ces Vab thiaj tias, kav liam, teb chaws hais tsis zoo los kav liam, kuv twb yuav koj ua txiv tam sim no, kuv twb hais kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tshoob rau wb. Thaum no ces Vab cia li ua tib tug niag zoo li no rau Tooj, ces Tooj tsis pom qab hais cas li los ces Tooj hais tias, ab, yog li no, yog kuv tsis yuav nws, nws ua no rau kuv, tej tsam zej zog hais li kuv ces zej zog hais wb tsis zoo. Zej zog pom yus mus los mus los los li no ces tsam zej zog thiaj tias, ob niag nus muag ntawd ntshe tsis muaj siab lawm lauj, ntshe ua txawv dhau, hais no. Ces Tooj kuj txiav txim siab hais tias cia kuv yuav Vab kiag ua poj niam. Yog li no Tooj kuj los mus hais rau tus yawg laus tias, o, yawg laus lauj, kuv los nrog nej nyob tau ntau xyoo li no lawm tiam sis kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau koj. Es kuv yuav hais phauj neb ib los seb neb puas xav li cas rau kuv. Yog neb tsis xav li cas rau kuv no ces ntshe kuv yuav txiav txim siab. Ces tus yawg laus twb tsis tau paub txog cov xwm txheej no, tus yawg laus tsuas xav tias lawv tsuas yog nkauj muam nraug nus li qub xwb. Ces Tooj tus phauj los twb tsis tau qhia rau Tooj hais tias tus ntxhais muaj siab rau tus tub lawm no na. Thaum no ces tus yawg laus kuj hais tias, me tub, koj yuav hais dab tsi los hais rau yawg laus los mas, txhob muaj kev nyuaj siab dab tsi os, muaj dab tsi los kav tsij hais kiag. Thaum no ces Tooj kuj hais rau tus yawg laus tias, yawg laus, twb yog tias tau ntau ntau xyoo lawm kuv los yeej nto nto hluas nraug lawm thiab kuv xav yuav poj niam, es seb koj ua yawg laus koj xav li cas. Ces Tooj los yeej tsis pom qab yuav hais li cas rau tus yawg laus li lauj, yeej xav tias yuav poj niam, hais tau lo lus tias xav yuav poj niam no xwb, tiam sis tsis paub hais tias yuav hais li cas rau yawg laus. Ces tus yawg laus kuj hais tias, me tub, koj yuav yuav leej twg los kav tsij yuav los mas, qaib npua los twb muaj lawm. Txawm tias nyiaj txiag ho tsis txhuam tsis txaus qhov twg los peb mam li sib qis sib txais rau, yuav kom tau pob tau sev rau koj xwb, hais li no. Ces Tooj yuav tsis paub hais li cas ntxiv rau yawg laus li thiab, ces Tooj kuj cia li los hais li no hais tias, yawg laus, ua ib sim neej nyob xwb kuv yeej tsis yuav tsim nyog yuav ua li no rau koj ua yawg laus ua niam ua txiv li. Tiam sis thov neb zam txim ntau ntau rau kuv nawb. Kuv ua me nyuam kuv tsis tau muaj pluaj siab yuav xav li no rau neb ua niam ua txiv li, tiam sis kuv nrog neb los nyob tau ntau xyoo npaum li no kuv yeej saib neb tas niam tas txiv. Tsis muaj leej twg yuav hlub kuv npaum li neb, kuv niam kuv txiv yug kuv rhe los ntshe twb tsis hlub npaum li neb hlub kuv. Yog li no, hnub no kuv yuav yuav poj yuav sev, kuv yuav yuav poj niam, kuv yuav thov neb ib los nawb mog. Thaum no Tooj cia li sawv tsees mus pe kiag tus yawg laus hais tias, yawg laus, kuv thov koj zam txoj kev dag rau kuv. Kuv xav hais tias koj yog laus kam thiab no ces kuv yuav yuav Vab ua kuv poj niam, hais li no. Ces tus yawg laus kuj los tau ib nyuag caws hais tias cas tus tub cia li los thov yuav tus ntxhais hauv tsev li no mas xyov yog li cas. Ces tus yawg laus kuj hais tias, Ob, me tub, ua cas koj hais li cas no? Koj hais tias kom kuv muab Vab neb sib txis ua txij nkawm no, tsis nyob pob no. Thaum no ces Vab kuj thiaj li tom tag los hais tias, Txiv, twb yog kuv hais kom Tooj hais koj, twb yog kuv hais kom Tooj hais koj es twb yog tias kuv hlub hlub Tooj, tsam Tooj mus yuav tau poj niam tom ntej los tsis hlub Tooj, es kuv hais kom Tooj hais koj xwb. Es qhov tias kom muab sib txis no twb yog kuv hais xwb na txiv na, es yog koj txawm kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav Tooj li. Kuv yeej yuav yuav Tooj ua kuv tus txiv li na. Tooj yeej tsis kam kiag, kuv twb hais rau Tooj ntev ntev no lawm, tau muaj ob peb xyoos no lawm, tiam sis Tooj yeej tsis kam kiag. Yog li no hnub no tej zaum Tooj twb txiav txim siab hais tias Tooj kam yuav kuv lawm. Koj ua txiv, neb ua niam ua txiv neb yuav tsum tau pab wb na, neb yuav tsum tau ua tshoob ua kos rau wb. Thaum no ces Vab txiv kuj los hais tias, Me ntxhais, koj twb xav txhij xav txhua, xav txhij xav ntxaws lawm los? Neb ob tug nus muag nyob hauv vaj hauv tsev kiag no neb tseem sib yuav li no, ib tsam txaj muag rau teb chaws, teb chaws hais peb tsis zoo yuav ua li cas? Thaum no ces Vab kuj hais tias, Txiv, txawm lawv teb chaws hais tsis zoo los kav liam, neb yuav tsum nrog kuv hlub Tooj thiab, kuv yeej paub tias neb hlub Tooj heev, kuv los yeej hlub Tooj heev. Yog tseem cia Tooj mus yuav poj niam tom ntej los thiab ces kuv yeej tsis txaus siab rau neb kiag nawb. Neb tsis paub hais tias kuv hlub Tooj ces hlub npaum li kuv hlub neb thiab na. Yog tsis muaj Tooj wb nyob hauv lub tsev no, ces peb twb tsis tau noj tau haus na, peb rau rau siab, wb rau rau siab khwv noj khwv haus lub vaj lub tsev no. Kuv twb hais rau Tooj ntau zaus lawm kom Tooj los hais neb tab sis Tooj tsis kam. Yog li no hnub no Tooj twb txiav txim siab lawm, neb yuav tsum pab Tooj wb nawb. Yog tias neb tsis pub kuv yuav Tooj, tej zaum kuv yuav tsis nrog neb nyob li, Tooj mus qhov twg kuv yuav nrog Tooj mus, hais li no. Ces thaum no Tooj tus yawg laus kuj los hais rau Tooj hais tias, Me tub, yog li no koj twb hais li no tau rau kuv, es tus me ntxhais twb ho hais li ntawd lawm, es neb yuav sib yuav tiag tiag los yog li cas tiag? Yog neb sib yuav tiag tiag no ces cia kuv sab laj rau kwv tij tso nawb, hais li no. Thaum no Vab txiv los yog Tooj tus yawg laus kuj hais tias, Me tub, txhob pe, cia li sawv los ces kuv mus sib tham nrog kwv tij thiab seb kwv tij hais cas tau, thiab mus sib tham nrog cov dab laug los seb dab laug lawv puas pom zoo tso. Thaum no ces Tooj kuj sawv tsees los ces Tooj tias, Ua li los mas yawg laus, koj ho xav seb koj hais li cas, kuv yeej tias kav liam no tab sis Vab twb tsis pom zoo li ces nws tau txiav txim siab ua li no ib zaug nawb yawg laus nawb, es thov neb ua niam ua txiv zam lub txim pub. Thaum no tus yawg laus kuj sawv tsees ntawm lub rooj ntawd kuj mus kiag rau nraum zoov, kuj khiav khuav mus nram tus yawg laus ib tug tij laug, kuj mus txog ces kuj mus tham hais li no, Ub hlob lauj, tsis pom qab hais li cas rau koj li thiab. Ob tug me nyuam cia li hais li ntawd rau kuv es tuaj sab laj rau koj ua tij thiab seb koj yuav pom tau li cas na. Tus me yau twb ho yuav nyab xyoo tag no lawm tiam sis los rau xyoo no ces ob tug me nyuam cia li los qhib lus rau kuv ua niam ua txiv hais tias ob tug yuav sib yuav. Es koj ua hlob ne, koj yuav pom tau li cas hais no na. Ces Tooj tus yawg laus los mus tham li ntawd, tus yawg laus tus tij laug kuj hais tias, Ub, es yog li cas tiag es koj yuav hais li ntawd, ob tug me nyuam yog ob tug twg hais no. Ces Tooj tus yawg laus kuj hais tias, Ub hlob lauj, kuv ob tug me nyuam ces ob tug hauv tsev na, kuv tus me ntxhais thiab tus me tub ntsuag na. Tus me tub ntsuag thiab tus me ntxhais nkawd yuav sib yuav. Tus me ntxhais yog cia li yuav mus yuav tus tub ntsuag li, es yuav ua li cas lauj? Tus tub ntsuag yeej tsis kam thiab sis tus ntxhais cia li yuav yuav xwb no ces seb koj ua hlob ne koj pom tau li cas na. Thaum no ces tus yawg laus tus tij laug los yog tus hlob thiaj hais tias, Ub, yog li no mas yog tias tus tub thov yuav tus ntxhais no mas tsum muaj kwv muaj tij tuaj tham na thiaj pom qab muab rau na, ho yog tus ntxhais kom tus tub yuav no mas tsis pom qab li cas li lauj. Ces yog tias tus ntxhais yuav yuav tus tub xwb xwb no ces ua li no na, seb ob tug puas tau ua nkauj ua nraug los li. Yog tias ob tug ua nkauj ua nraug los lawm no los cia li muab ob tug sib txis ua txij ua nkawm xwb, cia li ob tug ua txij ua nkawm mus li na. Ho yog ob tug tsis tau ua nkauj ua nraug li es nyob li nkauj muam nraug nus xwb no los seb ob tug puas tuaj yeem sib hlub niam txiv lawm yav tom ntej. Thaum no ces Tooj tus yawg laus kuj tias ob tug yeej tsis tau ua nkauj ua nraug li na. Tus ntxhais yeej kom tus tub ua nkauj ua nraug nrog tus ntxhais, tiam sis tus tub yeej tsis kam li los tau ntau xyoo lawm. Tus ntxhais yeej hais tus tub ntau xyoo ntau zaus lawm, tiam sis tus tub yeej tsis pom zoo ces tus tub twb ho tsis paub thiab, tus tub tsuas xav tias yog tus muam xwb thiab. Ces los txog rau hnub no ces tus tub kuj los qhib lus hais tias kom wb ua niam ua txiv txhob xav li cas, muab nkawd sib txim ua txij ua nkawm no. Ces tus ntxhais los ntsia ces yeej tsis tham hluas nraug kiag li thiab na. Niaj hnub nyob hauv tsev, tus tub mus txiav dej txiav taws los ci caum tus tub pheej nrog tus tub mus li ntawd. Es tsis paub tau hais tias ob tug twb ua nkauj ua nraug li cas los kuj tsis tau paub na, tiam sis tham li tus tub tham mas yeej tsis tau ua li. Tus ntxhais ho cia li hais li ntawd thiab ces seb nej cov ua hlob nej pom tau li cas na no. Ces ob tug kwv tij los mus sib tham sab laj li no tag ces kuj pom zoo tau tias yog li ces cia nkawd sib yuav. Yog tias tus tub thov xwb tus ntxhais tsis kam los tus ntxhais tsis yeem no mas pom qab hais ib txoj nawb, tab sis yog tus ntxhais ua tus ntaus thawj no ces cia ua tshoob ua kos rau es tshaj mus hais kwv hais tij tso, tuaj peb muab ib tug nyuag npua coj los tua ua npam xis khi tes ua nkawd txiv ua txij ua nkawm xwb ces yuav li ntawd xwb nawb mog hais no. Ob tug kwv tij kuj los sab laj li no tag ces kuj los hais rau kwv rau tij, sab laj rau kwv tij thiab. Tus yawg laus kuj tuaj mus sab laj rau cov dab laug uas kwv tij na, cov dab laug sab nraud, ob peb tus kwv tij lawv kuj thiaj ua li ua li pom zoo. Thaum no ces ua rau Vab zoo siab heev na. Ua rau Vab zoo siab heev paub tau hais tias leej niam thiab leej txiv lawv kam lawm, lawv yuav npaj tshoob npaj kos rau ob tug. Thaum no tus phauj thiaj li hais rau tus ntxhais thiab tus tub tias, ob niag khib xuab, neb yuav sib yuav ua txij ua nkawm rau hauv kuv lub tsev no los tau kawg los mas. Kuv mam li npaj tshoob npaj kos rau neb, neb yuav ua niam txiv los neb ua neb mus na. Kuv twb yuav npaj tshoob npaj kos rau neb, ua plig rau neb ob peb hnub tom ntej no xwb. Vab zoo siab heev ces Vab niag ob peb plhaw los khawm nkaus Tooj duav, los khawm nkaus Tooj xwb pwg, khawm nkaus Tooj caj dab li ub li no los Tooj nyob tib tug niag txaj txaj muag tsis pom qab hais li cas. Ces Tooj tsuas tias, tsum kiag, koj tsis txhob ua li no rau kuv, ntau ntau hnub twg niam thiab txiv nkawd ho muab ua tshoob ua kos rau wb, khi tes rau wb tag lawm, wb yuav ua li no los mam ua. Ces Vab zoo zoo siab tas zog ces Vab kuj yuav mus hais rau Vab tej viv tej ncaus zej zog los lawv cia li paub tau tias nkawd yuav sib yuav li lawm thiab. Ces tus yuav hais li cas los muaj, tus yuav hais tias noj mov hauv tsu tso quav hauv yias los muaj, tus hais tias ua li cas lawv yuav siab zoo ua luaj lawv tseem muab lawv tus ntxhais rau tus tub ntsuag yuav thiab. Tus yuav hais phem los muaj, tus hais zoo los muaj na. Thaum no ces los tau muaj ob peb hnub tom qab ces tus phauj thiab yawg laus nkawd kuj los npaj tau ib lub tshoob me me coj los ua plig ua tshoob muab nkawd sib txim ua txij ua nkawm. Thaum nkawd sib yuav ua txij ua nkawm ces nkawd cia li nrog tus phauj thiab yawg laus nyob li no. Nyob los tau muaj ob peb xyoos tom qab ces nkawd kuj yog ob khub txij nkawm los yog peb khub txij nkawm nyob hauv ib tsev lawm thiab. Thaum no ces Tub Tooj kuj hais tias, phauj thiab yawg laus, peb nyob tau muaj ob peb xyoos no twb muaj me nyuam pawg lug li no lawm thiab. Yeej tsis xav tias wb yuav mus nyob wb nawb, tab sis tshuav tus me kwv Txhiaj nkawd los nkawd yeej tseem nyob hauv tsev no thiab ces cia wb mus ua ib lub nyuag tsev wb nyob wb. Thaum no ces tus phauj thiab yawg laus hais tias, ua li los mas ob tug me nyuam, peb twb nyob los tau ntau ntau xyoo lawm thiab ces neb mus nyob neb los neb mus nyob neb thiab txawj khwv noj khwv haus. Ces Tooj thiab Vab nkawd kuj mus khwv npaj tau ib lub nyuag tsev me me, nkawd kuj mus nyob nkawd ua ib lub neej ntawm tsev ntawm niam tais thiab yawm txiv na. Thaum no ces nkawd kuj mus ua neej sib hlub nyob qhuav ntxhias xwm teb xwm chaw los tau tom qab no, nkawd kuj ua neej los laus rau yav nruab nrab uas peb hais tias nrab neej ntawd. Yog li no kuv zaj neej neeg tub ntsuag caum phauj thiab yawg laus los tau ntau xyoo, kuv muab tham los xaus li no xwb es kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws, nej yuav nrog kuv soj mloog puag thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no thiab. Ib sim neej nyob kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov nkauj muam thiab viv ncaus, tus siab zoo kuj muaj, tus siab phem kuj muaj, phauj thiab yawg laus yuav hlub los yeej hlub tau. Niam thiab txiv, niam hlob txiv ntxawm, tus twg yuav hlub tub ntsoj tub ntsuag yeej muaj qee tus yeej hlub tau. Tus ho tsis hlub los yeej hlub tsis tau, yeej pub tsis tau rau noj rau hnav, rau noj rau haus. Yog li no kuv zaj no yog ib zaj neej neeg uas tshwm sim twb ntev loo no los lawm. Khub txij nkawm no twb ho laus los muaj hnub nyoog li 50 tawm xyoo rau tam sim no no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv tham los xaus li no xwb es vam thiab cia siab tias sawv daws tseem yuav nrog kuv soj lwm zaj lwm yav tom ntej thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaj lwm yav tom ntej. Es hnub no kuv los tham li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.